Manmay Matinik, kèlkèswa la zòt yé, man ka di zòt an bèl bonswè. Mèsi ankò dè risivrè nou, épi mèsi ankò di aksèpté mwen ankò an fwa adan ti ékran. É sa, nou ka pansé kè nou ké pasé an bon lanné 2016. Man ka ritwouvé zòt, man ka èspéré an bèl fòm. Épi an lòt nonm man ka ritwouvé, é sa sé envité nou adan prèmyé séri-tala. Sé Arthur Brillant kè nou ka salyé. Bèl bonswè. Bonswè Gisèle é bonswè tout téléspektatè Zouk TV. Alò, sa vré kè lanné pou lanné, man pa ka di lé manmay bon lanné, man ka di'w senpleman kè, mé kè kri'w la, piskè ou sé an kri, kè kri'w la, ben, pasé an mannyè pou pèmèt kè tout Matinitjé konprann kri-tala, é kè adan kri-tala, kè sé pa an kri dézèspwa, mé sé an kri èspwa kè ou ka lansé. Ben, mèsi Gisèle, man ka swété éfèktivman kè yo tann kri-a é kè va ranpòté'y lè pli lwen posib. Alò, sa an baz, lè nou palé dè kri, nou ka raplé kè lé téléspektatè kè ou la, padavwa kè ou fini sòti an lòt ouvraj kè yo ka kriyé Je suis un cri. Èskè ou pé di mwen, èskè Arthur Brillant sé an gwo kri oubyen sé andidan fwontyè, andidan zantray ou ki ni an kri ki té anvi sòti? Ében, kri-tala, zafè kri-tala, sé an bagay ki fodré mwen èspliké. Mwen chwazi tit-tala an 2010, lè mwen fè sélèksyon an senkantèn dè tèks. Pou mwen, pawòl-la mwen té ka pòté a, sé té an pawòl ki té fò. Mwen sonjé Mona ki té ka di, lè an nonm lévé, lè an nonm palé, mwen lé sav poutji yo pa ka tann. Alò, mwen di kò mwen, si an palé kè yo pa tann, ében, mwen kay kriyé. É donk, tit-la, sé pa ni ayen a wè épi zafè je suis un tout kalté bagay kè dépi 2015, bon maten, mwen, je suis Ouadagoudou aux infos, kwa. Non, Je suis un cri, sé an tit kè mwen chwazi an 2010. É paskè pou mwen, pawòl-la té ka vré, sé té an pawòl ki té fò, sé kriyé mwen té ka kriyé ba an pèp kè an gran nonm di, un peuple sourd. Un peuple sourd. Alò, prèmyé moun ki plizoumwen kouté'w, ki tann kri'w, sé Francine Narès, kè nou pé di kè dépi yonndé lanné, zòt ka maché kantékant. Mé Francine, sé an bagay asé èspésyal, sé kolèg mwen, nou té ka travay ansanm, nou ka travay ansanm. An jou larékréyasyon, i antré an sal mwen an, mwen té ka ékri an bagay ki pasé pa tèt mwen konsa. Épi i li, épi i di mwen, quand tu as fini, qu'est-ce que tu fais avec ça ? Mwen di, ben, an ka fè sa, épi mwen ka voyé'y an poubèl-la. É i di mwen, mais attends, tu es malade. Donne-moi, je vais taper. Sé konsa sa fèt, prèmyé fwa-a. Donk, prèmyé tèks-la i té li a, mwen ba li, i tapé'y. Épi i di mwen, ben, lè ou ka ékri, pa jété'y lè ou fini, mwen kay tapé'y. Épi nou kay fè an bagay épi. Sé konsa kolaborasyon-tala koumansé. An 2009. É aprézan la, bon, za ni dé rèkèy ki sòti, za ni apéprè 300 tèks ki adan òdinatè-a ka atann, é dé ou twa pyès téyat kè nou za ékri ansanm, don yonn kè sé élèv-la za jwé. Donk sé an travay ki ka fè chimen é nou ni anlo bagay kè nou ka pansé sòti pwochènman, kwa. Sé an bèl sanblaj ki paré diré anpil lanné ankò. An bèl sanblaj, é sé pou sa, bon, man di mèsi anlè kouvèti-a, man di, mé travay-tala ou ka fè la, sé an travay ki enpòtan, sé an travay kè fòk té péyé pou fè sa. An pé pa péyé, mé man ka di'w mèsi ofisyèlman, é an ka mété non'w anlè kouvèti-a pou tout moun wè kè ou ka ba mwen an pal. Mèsi Francine, man ka di ankò byen fò la an télé-a. É sa vré kè nou konnèt li épi yonndé liv, sa vré kè i ni an bèl kout plim, kon yo ka di. Wi, piskè sé li ki ékri istwa Mandy, de l'Olympisme au handisport. Bon, liv-tala Matinik poko, i poko fè chimen i té pou fè a, mé bon, sa ka fè 1 an sèlman, 1 an sa pa anpil adan lavi an liv. Yonndé liv kè otè-a ni tan mò avan liv-la vini an siksè. Nou pa swété sa ba Francine, nou ka swété kè kè lé manmay rikoumansé. Pétèt kè nou ké ni lokazyon, padavwa kè Mandy François-Élie viré sòti chanpyòn, vis-chanpyòn d'Europe, épi ka préparé lé Rio. Wi, donk nou ka viré palé di Mandy, nou ka viré palé di, piskè istwa Mandy pa fini. Donk nou ka viré palé di sa, éfèktivman. Asiré pa pétèt. Épi ou menm, adan Je suis un cri, i ni omaj pou lé manmay pé konprann, i ni dé omaj kè ou fè ba dé gran nonm kontèl Édouard Glissant, Aimé Césaire. Donk sé an chwa osi dè chwazi sé nonm-tala. Sé an chwa, prèmyé omaj-la, ou pa sité'y, sé Victor Anicet, paskè Victor sé an boug èkstraòdinè ki vini plizyè fwa lisé-a ban nou an koudmen pou sé élèv nou an té pé dékouvè ki moun i yé, kisa i ka fè. Épi sé an moun ki senp. É mwen té mandé Victor posibilité itilizé an twèl, an tablo pou ilistré an ouvraj, i té di mwen oké. É sé konsa, kon anlè kouvèti-a, i ni èkstrè dè yonn di sé tablo la, Aurore amérindienne. Mwen pran an ti mòso, paskè lè an gadé twèl-la, mwen wè an boug ka kriyé, é mwen di, mi boug mwen an ka kriyé a la, é donk sé Aurore amérindienne, Victor Anicet. É la ankò, mwen ka di Victor byen fò mèsi, paskè i ouvè an chimen ba nou ki èkstraòdinè, é chimen-tala, fok nou chak la, an manniè nou, éséyé suiv li épi alé pli lwen, kwa. Donk, Victor, mèsi. Alò, kri-tala, alò, sé vré ke tout bagay-la, nou konsidéré sa an rafistolaj. Ou ka palé dé Zamérendien, sé zansèt nou, sa ka sòti an zétray nou, lé Zamérendien, lé Arawak, ki ni osi apré le pèp afriken, épi nou ki Matinitjé jòdi jou. Donk la osi, èske kri-a ou ka di a, « Je suis un cri », ka sòti dépi zantray-tala ? Kri-a, sé pa mwen ki kriyé an prèmié. Déja, sé gan yo mété an abatwa, yo kriyé, mé la, épi dot kriyé apré, é man ka rann omaj a dé boug solid, vayan ki kriyé avan, é dot ki kriyé apré. Mwen kwè ke tout sé kri-a, fok mété sa an pèspektiv, fok mété yo yonn dèyè lot, sé sa ki listwa, finalman. Wè. Si jòdi-a nou pa ka fè atansion a sa dot fè avan nou, a kisa ki fet, nou pé pa sav koté nou ké alé. Donk, fok mété bagay-la bout a bout, é sé konsa, donk, mwen, man ka éséyé di sé boug-tala, zot fè an travay, sa pèmet mwen, sa pèmet nou, jénérasion mwen, et sa nou yé jòdi-a. Sé sa. Mèsi pou sa. Épi nou ka éséyé fè ta nou, kon Fanon té ka ékri a, chaque génération doit remplir sa mission ou la trahir, kwa. Ou ka santi nou ka éséyé fè ta nou, en. Ou ka éséyé ou ou ka santi ke ou ja ni an pié ka fè ta'w ? Man ka éséyé, man koumansé, man koumansé, man rété anlo chimen a fè, jiskaske Bazil mété mwen atè, man ka éséyé kontinié. Sé Bazil ki ka désidé a kilè ou fini. Wè, sa, Bazil sé an anj gadien, en. Ben, i ka fè travay li. Ka kriyé li, en. Sé ou ka kriyé. Pa kont, i ka rivé san kriyé, Bazil, en. I ka rivé san kriyé, lézot ka kriyé, la, nou tonbé. Sa sé vré. Wi. Alò, èske liv-tala, rèkèy sé powèm-tala, èske i a bi an pédagoji pou lé zélèv lékòl, pou dot manmay, ében, rivé konprann ki moun ou yé, mé osi rivé konprann lé manmay ke ou ka mété douvan adan sé rèkèy-tala ? Mwen pa sav si mwen pé réponn kèsion-tala, paske sé pa ou ka désidé di kisa yo kay fè épi liv-la. Mé sa mwen anvi di, mwen sé zanfan péyi-a, bon, adan an périod difisil, bon, mwen kouri dèyè lokomotiv, mwen pran dèyè ragon, mwen manjé kann. Si ou ka di an Matinik jòdi-a, ragon kann té ka travèsé, ou Franswa travèsé Sentespri, i ka di kisa misié ka di la. É donk, an sèten manniè, mwen sé an témwen, é témwen-an lé di, yonndé bagay ke i wè, yonndé bagay ke i viv, sé bagay-tala fok èspliké'y pou jénès-la konprann poutji nou konsa jòdi-a, kisa ki fet avan, poutji sé misié ka di sa, é pétet pou yo apiyé anlè sa, pou yo alé pli lwen. Donk, mwen anvi di ke sé dé teks témwanyaj. Mwen ka pran egzanp, lè mwen ékri sur la grève anlè lanmò Marie-Louise, ou Au bout de la machette anlè lanmò Ilmani, ben, ayen poko té fet anlè lanmò sé dé boug-tala. Bon, éfektivman, an 2014, i ni an dokimantè ki sòti, Chalvet, La quête de la dignité. Mé avan, mwen ékri sa an 2010, donk ayen poko té fet. Donk, ki manniè an ti manmay péyi-a pé sav ke ni dé travayè ki tonbé adan konba an 74, ke sé boug-tala, mé sé té dé boug vayan é ke pa ni pa an lari ka pòté non yo, pa an plas ka pòté non yo, pa ni pies ayen ki fet, kwa. Donk, lè mwen ékri sa, sa mwen té lé di, sé an démach témwanyaj, sa sé an egzanp, mé i ni dot tou, mwen ka di ke mwen témwen di dé bagay ki fet an péyi-a, mwen ni an pa di éritaj-la a patajé épi jénès-la. Épi an pa di responsabilité an tan k'adilt. É donk, mwen ka fè'y atravè lapoézi, piske poézi-a chwazi mwen, i di mwen, sa ou ni a di a, ou ka di'y konsa, dot ka fè'y dot manniè, ou sé powèm ou ka ékri, donk ékri poézi-a épi di sa ou ni a di a, kwa. Alò, sa vré ke ou palé dé fè réyèl, en, ki matjé an sa, é kan ou palé de Ilmani, de tout sa ki fet adan févriyé 74, épi dot ankò. Mé mwen chwazi espwa mwen. É mwen chwazi espwa, la paj 41, sé sa pou li ban mwen jòdi jou. Lespwa, poutji ? Paske mwen touvé ke teks-la osi bel, paske i ka sòti andidan listwa Matinik, ki manniè i yé, kisa ki rivé, kisa ki fet. Épi mwen té ké voudré tann ou andidan'y, paske mwen ka sipozé ke lé jou ki ké vini, sé ké konsa nou ké pé jwenn ou. Espoir, page 41. Terre de liberté, tu as abrité le crime, crime délibéré contre la liberté. Terre d'impunité, terre des délaissés, d'oppression permanente, d'oppresseurs prospères. Terre de la République et des repas lubriques, liberté enchaînée, liberté bâillonnée, égalité réduite, égalité factice, fraternité en berne, sans cesse assassinée. Terre d'avenir où tout est à reconstruire, rêver la liberté n'est pas une sinécure, fuir l'émancipation serait pire, à l'heure où l'histoire nous joue une farce. Terre de faux-semblants, de la fuite en avant, Ne cherchons pas d'excuses, plus question de flâner à l'heure de chasser hors des jours étrangers la horde mercenaire, auteur de tant de crimes. Terre reconstituée, terre régénérée, le tribunal tranche, le verdict va tomber. Quelques têtes aussi pour entrer dans l'histoire, l'histoire d'une terre sauvée de la déroute promise. É mwen chwazi tèks-la padavwa pa rapò a sa okel nou ka viv. Pa selman Matinik, mé sa nou ka viv antan, menm si nou ka palé kréyol, mé nou adan Répiblik fransé, é lè ou ka gadé sé tèks-la, alò ke i matjé avan bien ke lé zévènman ki fet, maléré ki fet pa ni lontan. É ki ka kontinié fet. É ki ka kontinié fet. Épi sa ki fet osi, sé té an 1902, bon, menm si sé la Montagne Pelée, mé osi avan sa, sé té lesklavaj. Épi sa okel nou ka viv jòdi jou, adan chanjman, donk, adan chanjman sitiasion politik, épi tout bagay-la ni an espes d'afistolaj andidan, adan. Es nou pé di k'Arthur Brillant, lè i ka matjé osi, sé boug ki ka wè titak pli lwen ki bout né nou menm, é ki ka trasé an réalité ki ka vini? Pou viré anlè prèmié rèkèy-la, Une date, un repère, éfektivman, tèks-la té ka égrené, kon yo ka di a, an séri de dat ki maké listwa péyi-a. 22 mé, gran grèv 1901, févriyé 74, grèv sé charbonnières-la an vil, et cetera. Mé listwa-la, nou pa konnet li, paske sé pa nou ki ékri, é pa konsékan, mwen fini wè Armand Nicolas anlè ékran-an talè-a. Si Armand Nicolas pa té fè travay-tala anlè 22 mé, 22 mé té ka pasé, i té za pasé pa trap. É mwen travay anlè sé dat-la, paske épi sé élèv-la lisé-a, nou ka travay anlè an pwojé kann a sik ki mennen nou éfektivman rantré an tout listwa péyi-a, dépi Christophe Colomb, dayè, é man té ni an tèks adan prèmié-a ki ka kriyé Twa Karavel, jiska jòdi-a. É donk, adan travay-tala, man pasé an revi sé anlo dat, anlo évènman, anlo bagay, tout bagay-la lié né, é adan rèkèy-la, ou ka twouvé sa, ou ka wè ke i ni an kontinuité, bon, mé i ni an tèks anlè esklav-la ki chapé a, ke yo ka trapé a, il voulait vivre debout, et cetera. Mé i ni an kontinuité, i ni an sinèji, paske jòdi jou yo ka di'w, tout sa dépasé, pa palé di sa. Mé nou pa janmen palé di'y. Avan nou di pa palé di'y, fok nou mété kò nou dakò anlè'y, ke nou di, bon, mé sé konsa sa fet, éfektivman, mi sa ki fet la, nou dakò anlè sa, épi pétet nou pé tounen paj-la. Mé si nou pa dakò anlè sa ki fet, nou pé pa tounen paj-la. Nou ka kouyonnen kò nou. Piske sa kay kontinié fet. Wè. Alò, es, adan kontinuité, es lé manmay ké pé jwenn ou, es ni dé pwogramasion ki fet, yo ké jwenn ou, dé dédikas, dé swaré litérè, dé... Alò, pou lenstan, sa asé difisil paske mwen ka di ke pwomosion prèmié rèkèy-la poko fini. Nou pasé adan dé ofis minisipal pou lenstan, François épi Schœlcher. Mèsi Sabrina, mèsi Gide. Nou té pwogramé Sainte-Luce, i anilé, Rivière-Pilote, i anilé, Robert, i anilé. La, nou ka viré koumansé, nou ka ripati a zéwo, paske le nombre d'offices municipaux de bibliothèque ki ni, fok nou omwen pasé adan tout. É donk, travay-la démaré. Nou ka éséyé kominiké anlè paj Facebook mwen, mwen ka kominiké lé diféran randévou nou ka ni épi lé offices de sport et de la culture. Nou koumansé la tourné dé radio, mwen ka kriyé lé radio militantes, piske sé dé militan kon nou ki ka fè an gwo travay, é san yo nou pa té ka ni pies éko. La, nou ja pasé anlè APAL, nou ja pasé anlè Sud-Est. Vandrèdi, mwen ka pasé anlè Actif Marin, RLDM, mwen poko ni dat-la. É donk, atravè tout sé aksion-tala, nou ka éséyé kominiké an maksimòm. Épi, bon, mé si an jou... É lé librèri, yo aksepté? Alò, lé librèri, i ni dé librèri, la ankò, mwen ka kriyé yo militant, paske yo ka fè an gwo travay, sé Alexandre, épi Prézans Kréyòl, ki ni sé dé ouvraj-la, Je suis un cri, épi Une date, un repère. Gwo patwon anlè plas-la di ke pou lenstan, i poko boujé. Sa poko ka entérésé'y. Mé manniè gwo kotidien-an, nou ka atann pou wè si i ka fè an ti bagay ba nou. Nou té pwopozé an atik pou prèmié-a, finalman, atik-la pasé an Courrier des lecteurs, sa ki pa té ni pies pòté. Donk, bagay-la difisil, mé Gisèle, nou ka goumen paske mwen, mwen ka estimé ke lavi an liv, sa pa dépann déja di otè-a, ni di lavi otè-a. Kon té ka di talè-a, pétet ke dan 20 an, dan 30 an, kri-a, yo kay tann li, mé mwen pousé'y, épi mwen ka éséyé fè'y avansé, kwa. Mwen ka kontinié pousé'y an lot manniè. Donk nou, nou ka pousé'y osi isi-a, piske nou ja ka fè kri-a, mé de tout fason, yo ké tann nou, en, nou ja fè kri-a. Asiré pa pétet. Nou ka raplé, Je suis un cri. Donk si lé manmay anvi trapé'y, donk lé dé librèri, mé osi pa bò kay ou, yo pé osi. Alexandre, Prézans Kréyòl, épi bon, yo ka kontakté mwen anlè paj Facebook mwen, Arthur Brillant, an mésaj privé, épi nou ka... nou ka bay mannèv, kon yo ka di a. Épi lé diféran ofis ou ankò lé diféran asanblaj ba lé manmay, ba tout sé manmay-la. Chak ofis nou pasé, nou kay pwopozé sé dé liv-la a la vant. Vwala. Épi, trè sètènman, en, Marie-Line Lampiné dwèt ka kouté nou, asiré pa pétèt, Marie-Line Lampiné pétèt ké kriyé'w pa koté Diaman. Vwala. Mèsi Arthur, nou ka raplé Je suis un cri, épi dé bèl rèkèy, dé bèl poézi, dé bèl istwa, dé bèl tèks ki ka pèmèt osi réfléchi, épi sa ka ouvè lé konsyans, épi osi pèmèt ke lé manmay konnèt listwa Matinik. Mèsi anpil, nou ka swété'w bon kouraj. Épi sav ke lapòt-la toujou ouvè isi-a. Mèsi anpil. Mèsi osi Hervé Jacques-André Coquin, sé li ki a la réalizasion teknik. Man ka osi rimèsié lé kolaboratè isi anlè Zouk Télévizion. Nou ka pran lang, sé kay pou dèmen. É sa pou an lòt Palé pa Bouch. Disi la, man ka di zòt bèl lannuit. Ba zòt tout.